Manipur Governor Ajay Kumar Bhala chun cashless payment system for transport service electronic driving license EDL le electronic registration certificate ERC ho chu Raj Bhawan Infala hondo na ananei ta na hi hichi to gon hi transport department in mipi ho nawa na dinga to gon anei hi hichi to kilhon hin transport related fees zo si chu digitally akipat POS terminal a online system a pi the hi mipi hon driving license le vehicle registration certificate ho zo si chu DigiLocker le M Parivahan mobile apps akipat bol thei hintin ei ma ta sa ta boi talodinga jong ki bola hi akiti hichiki na chun governor pan department ho na to dan zo si pa chat na sang ta api in chule technology man cha a na to hi ha ta promote ding le ki vai hom na a hoi chi na ding a hi ati ningkum 2024 le tukum 2025 sunga hin NIA in India sa sulam North East ahin case lui zo si le case tha ho zo si pending and unsolved case ho ahin ha bui pi ta to kilon hin achi sa ningkum 2024 kum sunga Assam state sunga Dispur muna Independence Day kiman ni khua apu zal thei IED hinpu ULAFAI mi ni jong matna hi to kilon hin achi sa ningkuma Assam gam sunga apu zal theya ki salal mi phabe pi jong matna hi jingtan hi Janata Dal United Manipur Governor Ajay Kumar Bhala koma gamsung boina hi lungyal thei ho zo si to ki thu khom a su thip a hi na ding in nge na ana boli na hi Bhala koma memorandum api na uwa JDU President KS Hay Singin asay na achun galum ji hin zat le nam zo si sumle pai economy din mun hata in atong kha in adi sa na dissolute person ho in gal ji hin lungthim ki chol lo na trauma le mihim hi na a kiza na jong a hla su vin a hi ati JDU in governor koma asay na achun ku ki le meitei IDPS ho zo si jong achen na mun chi uwa nung sol a hiuwa chule agan na thei pe na hichi gal le tul hi lungyal thei ho zo si to ki ho khoma su thip ding in jong nge na a bolwin na hi amasan ku ki zo nammi te zo si jalian kolni galdot pum in nampi martal sang ho ja na pin UKNA in salam ka hin piwe nampi adia public representative dia kisim KJC in ahung lungding 19 July 2025 ni khu adia consultative meeting ahin ko na hi aning aka aki khulsil in ahile nampi adia phatna sanga hotheilo nammi te adia mantha na ding le melma te to chiwi job na lamgun a hi ding aki mudo ta ji in hichi meeting hi dodal na phondo na officially in ahin kinei nammi meithai chaga mi hli hul nai lowa hitabonga him kham thu hi hen sei khom ding ki ti hi CSO level hi hen mimal he jong le to gon anei thei lo ding thupi zowa anei te te ho organization in melma a ki gel ding hi nampi chamthat dia ti san lun na ho lunglaya gel a to gon pha tabong nampi zo do na ho hi phat masala ya banga koima ki bol sa loading a hitai tukum khana in KJC in lungtha agel a hitabong nampi movement itu machal ding lamzo agel thupi din team na akini meeting ko na hi asu hai din team na akini aji su organization in mi pi thalenga lam kai hi han CSO zo si za bol na sangta akini nampi dia na phatong zo si viang bit dia good sa akihin nampi zu do na dia to gun na nei howang organization to pi pel a umle ama man mo akipu ding hi gamle nam din khana ding khom utin nampi bidoi imol so ka asiovin lungkha thakana kalsung din nammi te tim na sangpen ka hin nei wi Department of Information UK ne
tuni ni kho chun cycle KMC ki jot mat na gun lei chu thin so a hita na hi hichikin go na chun committee chenga kun holim na le ki phatlam na thu ana phong da un chule gamsung mi pi le ngai lut na nei na a pan hin la ho zo si chunga jong ki pa thu sei na jong ana nei yu na hi chule tu ma bana hichi lei hi iti lampanga bolding hile committee in ku ki in pi cycle gam kai hi nga pi do na jong ana nei yu vin hi tu ni khuwa kin thim pu chun Dr. A Song loi anapang in gun lei thin su na chu ana nei ta na hi jin guna chun MLA pi kim nyaw hang sing anapang in hi gamsunga holam kai pastor chengin jong pan anala ovin na hi akiti tunia panin gari lin tata saktiman tailo adang siwang chi thei pana hitan hinla gari nyaw hi jong le heavy loaded howang hi thei loading a hi aji chu leiki do hi niam chakhe a hi wanga sauta a hi ji a chu heavy ho phalilo a hi tai committee in KISG koma pi do na ananei jong le ku ki in pi in hi chu hi thei pon te tin anasan pi lovin mabana na to na dile bat le tham ho sa na din 4 lakhs pi do na ananei yu na hi committee in thu phun anei na achun lei hi hoi han lang hoi hi jong le gari chi le wa le hon hi chi bat sa do na thei dia lampi a donation hung ki bol pan kit ding a hi dan ana phung da un chule mi pi ho jong ki phalta a pan hin la din tim na jong ananei yu na hi 2013 rep kias chung chang a mi thum kum som ni zel ding Meghalaya court in East Khasi Hill district a mi thum kum som ni zel tang ding in thutan khumna ananei na hi hichi kias hi 2013 kum a numai chapang kum som lagup ki rep chung chang a hi akiti special jets POCSO MK lindo in thutan na anei na achun hichi mi rep ho zo si hi kum som ni zela tang hi diu chule kut dan dung zu ya rupees 50,000 fine bol hi diu hi jong ati WY tablet 24 lakhs man Sanapati district muna anaki mani na hi security force on Thursday ni khochun khamna theya ki vei makak mayum Firdos Safir 26 aki panin WY tablet 24 lakhs man anamanu vinahi hichia ki man pa hi yai report tu hi hal awang le kai aki pat ahin chule ti khulin naka checkpoint Sanapati district muna ki manahi 29.974 WY tablet hi packet 150 aki chu nahin chule asuma saying in 24 lakhs manahi akiti military junta kem ki bulhu kitta Tamu district Mintha Khokoma military junta patrolling ahung lut phabep chu zanhi ni la punga minute somni chanin Tamu district battalion 2 a umnaw kem muna surprise attack agabol humun a hile nasata in alangni in kikap tu na 57 minutes tabang kikap tu na anhi in hichipa chongphat ka achun military junta langahin akitong kha atam thei akiti Manipur Congress Lok Sabha MP Bimol Akoijam in Wednesday ni khuwa President Rule su sau be ding chungchang a holim na ananei na achun hichi to ogun hi India Constitution to akitu lodan anasein hichi PR su sau be sang a agan na thei a popular government zo sim do ding zo hi Manipura dia thilhoi zo a hi anati wangsit na lin ta chu BJP hi state sunga majority hi a government asim do thailo hi a hi tin bimol akoi jamin keisam thong infala anase na hi party a mi som nga le li nei uwa government a form zo lo ule president rule sangchun athil poi mo ho zo si hin samit o hanlang chule government tha be simu hi te tin anase be in hi chule congress MP akoi jamin ase be na BJP party ka hi lo wang in PR sangchun government ta asim ding chu hoizo ma hi ati